Datang di channel saya Mr. Rono. Kali ini saya sedang mengunjungi tempat wisata air terjun Serambang yang ada di Jogorogo, Paron, Ngawi. Pengunjung hari ini cukup lumayan padat karena mengingat bentar lagi mau tahun baru 2019. Kita mau lihat air terjun Serambang. Ini pengunjung lumayan padat nih. Padat. Akses untuk menuju Serambang cukup lumayan padat. Jadi saya sudah menuju kilo udah hampir kebulan sama pun. Aku malah kayak dewe-dewe. Maksudnya juga kan belakangnya bawa sama ibunya. Saya sudah menuju ke lokasi air terjun Serambang. Jalannya sekitar kurang lebih 5 kilo. Ini sama teman saya namanya Padri. Karena menuju air terjun Serambang lumayan jauh, Anda tidak perlu khawatir untuk kekurangan bekal karena di sini sudah ada warung kopi di sekitar perjalanan. Ini teman saya sedang ngopi. Siaran YouTube ya Mas. Anda tidak perlu khawatir karena di sekitaran air terjun Serambang juga menyediakan toilet umum. Di sini ada toilet umumnya. Saya sudah berada di depan pintu masuk Serambang. Untuk Anda tidak perlu khawatir karena untuk lokasi Serambang Park ini cukup luas. Pihak pengelola juga menyediakan sebuah map untuk bisa kunjungi. Dena lokasi di Serambang Park ini di sini. Sekitar ada kurang lebih 25 wahana yang disediakan di Serambang Park. Karena lumayan cukup antri karena hari ini hari Minggu, untuk antrian cukup panjang. Panjang. Saya sedang lagi ngantri untuk tiket masuk ke Serambang Park. Untuk ngantri kita. Saya sedang jalan untuk menuju air terjun Serambang. Ini lokasinya sudah bagus. Kita masih jalan lagi kurang lebih 5 kilometer. 1 kilo lagi. Menuju air Serambang pun lokasinya cukup menarik bagi saya karena sekarang udah berinovasi. Ini berinovasi nih, cukup lumayan berinovasi. Nih di air terjun Serambang juga menyediakan spot-spot untuk selfie. Ada ini. Ada spot selfie-nya untuk Anda bisa menikmati untuk spot selfie. Ini di sini masih ada spot lagi di sini cukup
Ini lagi spot-spot yang disediakan. Tiketnya sangat relatif murah, sekitar 20.000 karena banyak keluarga yang diajak ke sini. Di bawah ada keluarga yang bermain. Ini bisa makan-makan. Ya, saya kesini sedang turun hujan, saya harus buru-buru mencari tempat teduh. Kurang lebih 50 meter lagi saya akan menyampai air terjun Serambang. 50 meter lagi, ini suasananya cukup asri. Untuk menuju air terjun Serambang, kita disuguhi dengan pemandangan yang sangat indah dan cukup menakjubkan di sini. Di sini ada pohon dan bebatuan. Lumayan. Ya, kita sudah nyampe di puncak air terjun Serambang. Di sini kita harus berhati-hati untuk mencapainya karena jalannya cukup berbatuan dan terjal. Wih, keren. Oke, saya sudah nyampe di puncak air terjun Serambang nih. Air terjunnya nih, air terjun Serambangnya nih. Air terjunnya nih. Air terjunnya nih. Mau berani mandi nggak nih saya mau berani mandi, saya mau mandi dulu. Oke, mandikan saya. Yono harus mandi. Mau mandi. Saya sudah mandi di air terjun Serambang. Saya mau turun. Karena cuacanya sudah mulai terang, mungkin banyak pengunjung yang mau naik ke atas. Banyak pengunjung yang mau ke atas. Sendalnya sana nih. Ini banget ya. Alhamdulillah saya sudah sampai ke air terjun Serambang. Saya sedang mau jam pulang. Dan jam pulang juga cukup lumayan ramai juga karena pengunjung mulai memadatkan. Terima kasih sudah melihat channel video jalan-jalan saya di Serambang Park. Semoga bermanfaat bagi Anda. Jangan lupa untuk subscribe dan like channel ini. Terima kasih.